Bar juon jān lōñan ṃaan ṃaejuwōj. Ña ij Ilo ad pād wōt ilo Jetōb in eṃṃan. Ṃool Jisōs. Ṃool Irooj. Kōmij nōbar eok, kōmij kaiboojoj eok. Kōmij lukkuun eñjake nōbar eok Jisōs. Obrak kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo. Kōmin maroñ ilo Kōmij nōbar eok kab kaṃṃoolol eok Irooj am Anij ḷapḷap, Jememwōj ilañ ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn juon raan eo eṃṃan. Koṃṃool kōn juon jar kōn Sunday eṃṃan im aiboojoj Anij. Kōm maroñ in bar kobatok ippān doon ilo karōk im ilo pepe eo aṃ ñan mour kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon boñōn eo ej eḷḷāḷọk jān kōm. Kōm ar kiki im āinwōt ri mej. Ak kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kōm maroñ in rijilọk ilo jibboñōn in rainin im lo men in kōṃanṃan ko aṃ ipeḷaakim im kalikkar Anij ke kwōj Anij eo ej Anij eo ej juon, Anij eo ej inne, Anij eo ej rainin im Anij eo ej pād ñan indeeo, Anij eo eban riab kōn kalliṃur ko an. Im jibboñōn in rainin Irooj kōm pojak bwe kōmin itok ñan eok im lelōñwōj utiej kab aiboojoj im nōbar ñan kwe āinwōt juon Anij eo tōllọkin bwe armej otemjej āinwōt aṃ katakin kōm bwe bukwe otemjej an ri lañ kab ri laḷ kab ri uṃwin laḷ ren bukwelōlō im kabuñ ñan e im lo otemjej ren kalikkar bwe kwe wōt kwōj Irooj in irooj raṇ, kwe wōt kwōj Kiiñ in kiiñ raṇ, kwe wōt kwōj Anij in anij raṇ. Ebar ejjeḷọk anij ijellọkuṃ. Ej Anij eo kōmij itok ñan e ilo jibboñōn in rainin bwe kōmin lelōñḷọk utiej im aiboojoj ñan e kōn ke etōllọkin. Im ilo awa in Irooj kōm kōṇaan itok ṃoktata im kile eok Anij āinwōt juon Anij eo, juon iaan āt ko etaṃ, kwōj ba kwe kwōj Alpha, kwe kwōj Omega, im etōllọkuṃ bwe kōmin kile eok ṃoktata Anij ilo men otemjeḷọk. Kōm in Anij ilo am itok ñan eok kōm kōṇaan kile ṃoktata mour kein am āinwōt kōm armej kanniōk im bōtōktōk, kōmij ri likjab Anij. Ak kōmij kobaḷọk ippān Paul ilo an kwaḷọk naan kein ke kōmij meḷọkḷọk aolep men ko rej pād ilikūm. Kōmin meḷọkḷọk ta eo ear waḷọk inne. Kōmin meḷọkḷọk ta eo ekar waḷọk ilo awa ko rej mootḷọk. Kōmin meḷọkḷọk ta ko rekar waḷọk ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk. Im reiṃaanḷọk ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ kōn ke Anij kwōpojak bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm kajjojo ilo jibboñōn in rainin Anij. Ilo jibboñōn in kōmij jar Anij kōn juon būruon lañlōñ bwe kwōn letok ñan kōm būruon lañlōñ ilo am itok ñan eok bwe en wōr ṃōṇōṇō in itok iṃaan mejaṃ im kabuñ im nōbar ñan eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Men ko otemjej ro me ri kōjdat eo ej itok bwe en bōbrae kōm jān am itok im kautiej eok Anij, ña ij jar ilo etan Jisōs bwe kwōnaaj liāpe, kwōnaaj kọkkure, kwōnaaj cancel e aolep ḷōmṇak ko reutiej im letok ñan kōm jet ḷōmṇak ko bwe kōmin ippān doon ilo am ippān doon im lelōñwōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij ilo jibboñōn in rainin. Bar juon alen Anij, aje wōj iien kabuñ in am jān jinoin iien in ñan jeṃḷọkin iien in. In me ej tōl kōm, kōmij jar kōn kajoor eo aṃ im peran eo aṃ bwe kwōn leḷọk ñan ilo an bōkwōj kōm ñan iṃaan tūroon in jouj eo aṃ barāinwōt naan eo epojak ak karejeram epojak bwe en bōktok būruōm ñan kōm Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij barāinwōt kotak e ilo jibboñōn in rainin. Bar juon alen aje wōj iien in jān jinoin iien in ñan jeṃḷọkin iien in. Āindein aō jar im kajjitōk ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo ad pād wōt ilo awa in eṃṃan, jen kōnono ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin. Jen jab ṃōkaj. Kōnke Anij ej lotok būruod ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok Irooj. Koṃṃool kōn rainin, koṃṃool kōn juon Sunday eṃṃan. Kōm maroñ itok iṃaan mejaṃ Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar bwe kwōn lotok būruōm jān jea in ṃaan ñan jea in lọñiin Irooj. Bwe kōmin eñjake Jetōb Kwōjarjar. Aje wōj kōm kajjojo Anij. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Armej ro an Anij, jen leḷọk būruod ñan Jisōs ilo jibboñ. Anij ej aikuji būruōm ilo jibboñōn in rainin. Ae Jisōs. Hallelujah. Jisōs, aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. O, nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Aiboojoj ñan kwe O Jisōs. O Jisōs. O Jisōs. Bar juon kōpeḷḷọk mejaṃ. Jen kobrak lowaan ṃwiin bwe jen ainikien kabbokbok im nōbar im leḷọk praise ñan e ilo jibboñ. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Raan in Pentekost. Kōmij jab ḷoor kōmij itok ñan kwe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Jisōs. Jisōs. Jen kotak ainikien Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. O Anij eṃṃan. Jen ba ear mej kōn kōj. O, ear mej kōn eō. Jisōs ear mej kōn kwe. O, ear mej kōn eō. O, ear mej kōn eō. Hallelujah. Jen kotak ainikien ñan Irooj, leḷọk ainikien kabbokbok. Koṃṃool Jisōs. Leḷọk ainikien nōbar ñan Jisōs im kabbokbok. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Ai Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Ai Jisōs. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. eñjake an Irooj lotok būruod ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Ilo ad wanlaḷtak wōt, jenaaj itok ñan ad nōbar Anij ilo jibboñōn in rainin. Music, ñe kwōmaroñ letok juon ippān ruo chorus ilo ad itoitak im kōkāāl būruon doon ilo jibboñōn in rainin. Amen. Jete rej kōṇaan wōt nōbar Irooj ilo jibboñōn in rainin? 150 Sam ej ba koṃwin nōbar Irooj, koṃwin nōbar Anij ilo tempeḷ eo an. Koṃwin nōbar an kajoor ilañ, koṃwin nōbar e kōn jerbal ko reḷḷap ear kōṃṃani. Koṃwin nōbar e kōn an utiej bōtata. Etke jej jab ettōrto ettōrtak im nōbar Anij ilo jibboñōn in rainin? kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ilo ad itok ñan men in aikuj ko ad ilo jibboñōn in rainin. Ñe ewōr aṃ men in aikuj, epeḷḷọk ijin ṃaan. Jouj im bōk aṃ peran. Koṃṃool MC. Iọkwe ñan aolep kab good morning. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin, juon raan eṃṃan. Iar itok im bar kabuñ ñan Anij ilo juon jante eṃṃan im aiboojoj. Ak ij itok wōt bwe ña in kwaḷọk men in aikuj in aō. Jen jouj im jar kōn mour in ettā būruō bwe jen jeḷāḷọk roñjake im jeḷā kile ro me rekkar bwe jen kile er. Ij jab itok bwe ña in kwaḷọk aō ilo juon im juon. Ak jar eo aō in bwe jen jerbal ippān doon ilo mour in ettā būruō. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jen keememej wōt kajjitōk in an tikōn in jemān. Jen jar kōn mour in ettā būruō. Ña eo juon elōñ aō men in aikuj ilo jibboñōn in rainin. Ij kajjitōk ippān aolep ri eklejia bwe jen jouj im jar kōn rein jeiū im jatū rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ñe ewōr juon im ruo, ewōr an men in aikuj. Ña eo juon ilo rainin. Ij kajjitōk bwe jen jar kōn juon mour in rijilōkḷọk ñan Irooj. Im jen jar kōn doulul in ad ilo eklejia kein jān council eo tok ñan eklejia kein me rej kab jutak ilo Amerika. Jar kōn tōl an Irooj, kōjparok an Irooj. Ijeḷā ke kiiō eḷap an Setan ettā ilowaan eklejia. Im jen jar bwe jen dāpij wōt ṃool in. Paul ba ñe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kaanemkwōj eok. Im jen jar kōn doulul kein ad Full Gospel jān council eo tok ñan eklejia kein ilo Amerika in. Jar kōn ri tōl ro ad reḷḷap rej lale kōj wōj. Im jar kōn lōḷḷap eo jined wōj, Kretia, koṃ jeḷā, ej pād ilo nañinmej. Jen kotak e bwe Anij en jipañ e wōt, kakajoor āinwōt ilo jabdewōt wāween. Im eo kein kajilu, jen jar kōn iien kein rej pād iṃaan, āinwōt ami meḷeḷe ewōr Christmas ṇe ṃaan, gospel. Im iien kaṇe reḷḷap ñan eklejia kein, jen jar bwe Irooj en kake im kōjparok kōj, im jipañ kōj ilo ad jutak likin ri tōl rein rej tōl kōj wōj ilo jeṃdoon kein ilo Amerika kein. Jar kōn naan eo an Irooj jenaaj roñjake. Ñe Anij en lukkuun tōḷọñ būruon armej ilo jabdewōt area ko repen ilo mour. Jar bwe Irooj en kōṃṃan oktak ilo mour an armej. O, āinwōt men in aikuj ko aō. Jar kōn CA rein nejid, āinwōt ami meḷeḷe. Ewōr juon kweilọk ej pād i Ṃajeḷ an CA. Ij jar bwe Irooj en jipañ er ilo aer kōṃṃani kōttōpar kein aer ñan kweilọk in rej etal ñan Ṃajeḷ. jipañ ri tōl rein aer. Kōn men in wōt, koṃṃool MC. Amen. Jenaaj keememej kajjitōk kein an rūkaki in jemed. Jen jar kōn rūkaki in jined ej pād ilo nañinmej. Im jar kōn kōttōpar ko an council. Barāinwōt iiō rein nejid āinwōt ad jeḷā ke ewōr juon kweilọk epād iṃaan. Jar kōn ri tōl rein aer im iiō rein aolep kōttōpar kein aer. Jen keememej bar naan eo āinwōt an rūkaki in ba. Naan eo an jibboñōn in rainin. Aolepen aikuj ko ekar kwaḷọk ilo jibboñōn in rainin. Ewōr ke juon Ṃōj, iọkwe in raelep ñan aolep. Ṃoktata ikōṇaan leḷọk nōbar im kaṃṃoolol Anij ilo raelep in rainin. Ikōṇaan karreoik eō iṃaan mejān kajjojo ñe ear wōr aō bōd likjab āinwōt ke kōj armej kanniōk im bōtōktōk. Kab tata iṃaan mejān Anij eo eḷap im utiej. Ṃokta jān aō kwaḷọk men in aikuj in aō, ikōṇaan itok im riit itok ñan kōjeañ ilo Jabōn Kōnnaan 5 eoon ej ba, Kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ, kwōn jab kajatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Amen. Jouj im jar wōt kōn baaṃle in ilo aṃ pād ilo jerbal in an Anij, ejjab juon jerbal eo epidodo. Kōmij kaṃṃoolol Anij bwe ej kakajoor kōm iien otemjej. Jar kōn mour in Jetōb bwe en ḷapḷọk ilo mour kein ad. Jar kōn ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo. Koṃṃool MC. Amen. Jenaaj keememej aolepen kajjitōk kein raar waḷọk. Ṃokta jān aō naaj kile juon eo enaaj itok im ri-bōkḷọk kōn aolep aikuj kein ilo jibboñōn in rainin. Ilo Matu 7:7 ekkā ear roñjake ej ba, kajjitōk im koṃ naaj bōk. Im koṃ naaj, kajjitōk im koṃ naaj bōk. Im koṃ naaj loe, kōḷḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan koṃ. Bwe jabdewōt eo ej kajjitōk, bwe jabdewōt eo ej kajjitōk enaaj bōk im enaaj pukot-e, enaaj loe. Im enaaj kōpeḷḷọk ñan e. Im naaj kōḷḷaḷḷaḷ, naaj peḷḷọk aor ñan e. Amen. Ilo aō kajjitōk ippān music, letok juon melody eṃṃan. Ñe imaroñ kile tikōn in jemed tok im ri-bōkḷọk kōn aolepen aikuj ko raar waḷọk ilo jibboñōn in rainin. Tikōn Ḷamiin, ñe kwōmaroñ ri-bōkḷọk kōn aolep aikuj kein. Koṃṃool. Ñan music wōnṃaanḷọk wōt, jen al ippān doon. Jen wōnṃaanḷọk wōt im koba ippān doon kōn ad leḷọk aolep aikuj kein ad ñan Anij. Jeḷā ke aolep rej elōñ aikuj ilo būrueir. Im ikōṇaan bar kwaḷọk ad kile raṇe rej kobatok ilo online. Jen bar jar kōn aikuj kein aer. Meñe ejedimkij ñan aer kwaḷọk ilo screen kein, ij kaṃṃoolol Anij. Jeḷā ke ededeḷọk an Anij jeḷā ta epād ilo būruōd. Hallelujah. O Irooj. Jen koba ippān doon im jar. Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij jar im kaṃṃoolol eok. Kōmij kile eok im kautiej eok kōn ke kwōj juon Anij eo. Kwōj Anij eo me ejjeḷọk bar ijellọk. Kōmij itok kiiō ñan aṃ kwaḷọk aolep men in aikuj kein am Anij. Ededeḷọk aṃ roñjake im ededeḷọk aṃ jeḷā ta eo kōmij im kōmij kajjitōk ilo jibboñōn in rainin Anij. Ejjeḷọk wōt aṃ pere ñan jidik kōn ke kwōj juon Anij eo me kwōj kake men kōn kajoor. Jabdewōt eo ej bar kobatok ilo online Anij, kwōn bar jouj im kōjeraaṃṃan aikuj kein aer. Kōjeraaṃṃan music, kōjeraaṃṃan media, kōjeraaṃṃan rikaki rein ro rej tōl kōm ilo Facebook in. Kōjeraaṃṃan naan eo enaaj kobatok im katakin kōm ilo ālikin raelep in rainin Anij. Ij aje wōj aolepen ainikien ko rekar waḷọk im ro rekar jab kwaḷọk Anij. Im ij jar ilo etaṃ ekajoor. Koṃṃool wōt. Amen. Inaaj itok ñan ad aini jaba ko ad, elōñ ke choir? Ekwe, choir enaaj wōnṃaanḷọk wōt. Eḷaññe enaaj ṃōj choir, kwōnaaj bōktok wōt men in joortak ko aṃ ñan ijin ṃaan. Inaaj jar im ajeḷọk men in jaba kein ilo jibboñōn in rainin. Jen jillọk im jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Kōmij itok ñan part eo eaorōk, men in leḷọk ko am, barāinwōt men in juon ṃōttan 10 ko am. Jar kōn rein me ewōr aer kōṇaan likūti, a ejjeḷọk maroñ ilo er, eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan rein renaaj likūti barāinwōt. Ilo etaṃ Jisōs kōmij aje wōt jaba kein, koṃṃool wōt. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt choir. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jere nejid. Iọkwe. Title in ad an Jere in rainin ej Koṃṃool Irooj. Jouj im jar kake Jere in bwe en ḷapḷọk aer bōk ijo kuṇaer ilo raan kein āliktata. Im jouj im jar kake ro jeiū ro raar jab kobatok im men in wōt. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan CA rein nejid. Music, ñe kwōmaroñ kōjọ juon al ilo ad bōk ṃaantak joortak kein ad. Koṃ maroñ jouj im jijet. Amen. Jete rej lukkuun kijerjere naan eo ilo jibboñōn in rainin? Hallelujah. Inaaj kōrọọl ḷọk ijin ñan rikaki in jema. Koṃṃool rikaki aṃ kar letok bar kuṇaō ilo jibboñōn in rainin. Jete ej ṃōṇōṇō kōn juon tōl eṃṃan, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō jibboñōn in ak raelepen rainin? Jete eṃōk? Ijeḷā ke elōñ reḷak rọọltok ebwe an jibboñ. Jibboñ. Welcome to Keemem in Arkansas. Keemem ñan Tamej. Ekwe. Ijeḷā ke kōjeañ lukkuun kijooror in roñjake naan in Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō bwe rikaki in jemedeañ, ṃōttadeañ, nukūdeañ, epād ippādeañ ilo jibboñōn in? Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Ijo etke ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ikōṇaan kōṃṃane jejjo kōjjeḷā ñan eṃṃaan ro ilo eklejia in jouj im pād wōt ālikin service in. Ewōr juon ad kweilọk āinwōt amieañ meḷeḷe trip eo an eṃṃaan ej kōṃṃan ilo jeṃḷọkin allōñ in. Im eṃṃanḷọk pojak jān jepojak. Amen. Aolep eṃṃaan jouj im pād wōt ālikin wōt service in ad ak aolep iien kein ad ippān rikaki in ñan ñe ejepḷaak. Im kōjjeḷā eo juon ñan karoñ wōt eklejia im kain ṇe ilo Ālikin jeṃdoon ṇe an eṃṃaan, ekkar ñan meḷeḷe ko ñe ejiṃwe aō keememej, rikaki Ejen ej kajiṃwe, kweilọk eo ammen, eklejia kein rej combine ilo Sunday ṇe. Sunday ṇe, Jādede eṃṃaan, Sunday, eklejia kein rej. O, ṃōjin rally ṇe an kōrā, joḷọk bōd, kōrā ej rally ilo October. Ekwe ewōr juon combine an eklejia kein aolep an kajoor wōt wōr ippān Pastor Larry Miller. Im kōj jenaaj combine ilo Arkansas. Ālikin rally ṇe an kōrā, aolep eṃṃaan, pack aṃ nuknuk, ḷoor kōrā ippaṃ ñan Arkansas. Im kiki wōt Arkansas ñan Jabōt. Im ejjeḷọk service ijin, kōjeañ naaj kōṃṃane service eo adwōj ilo Arkansas ippān eklejia kein wōj an kajoor wōt wōr. Im kōjjeḷā eo juon, āliktata, ekwe aolep CA, jouj im pād wōt, jenaaj kweilọk jidik. Ñe kwōj CA ekwe, kwōj ṃōttan kweilọk in. Ekwe, jete ekijooror? Kwōn ba ikijooror. Ekwe etke jej jab jutak, kōjeañ ṃōk al juon al, itoitak, ijeḷā ke jar kā ijo ṃaan rej jañin iọkiọkwe jar kaṇe ijeṇe lik. Im jar kaṇe ijin lik rej jañin iọkiọkwe jar kā ijo ṃaan. Amen ke? Ekwe, jutak im kōjeañ iọkiọkwe doon, im rikaki in enaaj itok im bōk an iien, enaaj kwaḷọkḷọk ñan ñe emaat kūtuon. Jen jutak, music enaaj letok juon al. Inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn kaṃṃoolol ilo būruō, im leḷọk, inaaj deḷọñ iṃaan mejān kōn nōbar. Okay, ejiṃwe ke al in? Inaaj deḷọñ ilo. Jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in. Ak raelep in, ṃokta jān am roñjake naan an Irooj. Jete kōjro lukkuun kōṇaan kōnonoḷọk wōt ak ikōṇaan bwe en ḷap jikin naan an Irooj. Inaaj kōtḷọk ñan rikaki in jemenmen, koṃeañ lukkuun jeḷā kajjien, juon likao eo me likao in Mājro. Ak kwaikuj kijem waini ilo Laura eo, kijeñ eo e. Eḷap. Ṃokta jān aō leḷọk ñan e, ewōr ke juon ej kab juon alen an deḷọñtok ilo jikin kabuñ in. Jab kōṇaan eḷḷāḷọk jān juon. Ewōr ke juon ej kab juon alen an deḷọñtok ilo ilowaan ṃwiin. Jab mijak, ewōr ke juon? First time here? Is anybody? Hand up, leg down. Ewōr ke juon ej kab juon alen? One first time? No? Second, third, fourth? O, kaṃṃoolol Irooj, aolep eṃor. Kwōn ba iṃor. Jete ej ṃōṇōṇō? Ikōṇaan tōtọkọ bwe kōnke kōmeañ ṇe. Ak jekjoror in roñjake naan in Irooj. Rikaki jouj im itok im bōk jān ijin im etal. Aṃ wōt iien in, jouj im kōnono ñan kōm jabdewōt men Irooj ej likūt ilo būruōṃ. Koṃṃool. Kabbokbok. Iọkwe in jibboñ, iar itōn ba morning ak kōnke ña ri Ṃajeḷ ij kōjerbal iọkwe. Morning an jar kaṇe, ri pālle raṇe im jar kaṇe. Ekwe, rikaki ej ba, likao in Mājro. Kōn aō iọkwe kōrā in ippa, ña ḷadik in Mājej. Kōnke kōrā in ippa, kōrā in Mājej. Kabbokbok ñan Mājej. Bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kaṃṃoolol e kōn juon trip eṃṃan ad pād ippemro im kōjparoktok kōmro jān ijo kōmro ej jerbal ie ilo Perryville. Kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ tōpar ijin ilo kōjparok im ilo tōl eo an. Im kaṃṃoolol rikaki in jema, kōrā in rikaki in im board in an eklejia in im kōmi otemjej ilo ami kōtḷọk pulpit in an rikaki in bwe en kōnono ñan kōj jān naan in Irooj. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn juon Jetōb eṃṃan an Anij lotok kōj. Kaṃṃoolol e bwe jej jab make iad. Baibōḷ ej make katakin kōj, ej ba ijo ruo ak jilu rej kweilọklọk etan, epād ioḷaped. Im jej jab kajjidede. Eñjake im jab eñjake, Anij ej pād. Ijo wōt bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, waḷañi ñan e bwe en kōjeraaṃṃan eok. Jej jab itok wōt im pād bajjek im allōñ. Kaṃṃoolol Anij. Jej itok bwe jen itōn kabuñ im kautiej Anij. Kwe make ñan Anij. Im Anij enaaj kiiō kōṃṃane part an bwe en kōjeraaṃṃan eok. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin in rainin. Ilo ro ilo eklejia eo rej letok naan in iọkiọkwe kōj im kaṃṃoolol kōj, kaṃṃoolol koṃ ilo jibboñin in rainin. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ilo ad wōj juon wōt ippān doon im koba ippān doon im kautiej Anij. Ilo etan kōrā e bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool im kaṃṃoolol rikaki rein. Rikaki ej ba in kōmaat aō maroñ, ñan ke emaat kūtuō. Kaṃṃoolol Irooj. Kōjmān jutak ippān doon. Aolep iien ñe ij ṃokta jān aō kōnono, iaikuj al ñan Irooj ṃoktata. Jenaaj al juon al in kabuñ, kabuñ ñan Anij, bar ajeḷọk būruod. Kaṃṃoolol tikōn in kōn naan in jerọwiwi ilo an kar kōjeraaṃṃan eō, jab kōjeraaṃṃan naan in bwe ededeḷọk an Anij kōjeraaṃṃan naan eo. Kaṃṃoolol Irooj. Jen kabuñ ñan Anij, jen lōñ ñan ṃaan. Bar bōk jidik iien im bar kabuñ ñan Anij im ajeḷọk būruod. Men eo eṃṃan in jeḷak pād iṃaan mejān Anij, jelukkuun kōjeraaṃṃan. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. ej aikuj eok, letok ñan e mālōtlōt. Eḷaptata Jetōb Kwōjarjar eo me ej rikatakin kōm, enaaj ṃōtta partner eo ilo an deliver naan in. Āindein aō jar im kajjitōk ilo etan Jisōs. Amen. Jouj im jijet. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ, elōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 28 jebta. 20 eoon. Jete eṃōj an loe? Jete ewōr lọñiin ilo jibboñin rainin? Jete eṃōj an loe? Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. 20 jebta in ej wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba elōñ men in kōjeraaṃṃan naaj ippān armej ro tiljek. Eo ej kate bwe en ṃweiie, enaaj bōk joñan kōttan. Ilo ukok būḷu ṇe ej ba jabdewōt eo eṃool in an mour, enaaj kanooj jeraaṃṃan. Ak jabdewōt eo ekijooror bwe en ṃweiie, enaaj bōk kaje. Jibboñin rainin ikōṇaan kōnono kōn naan in tiljek. Ej eñin kii eo ñan kapeḷḷọk iaḷ in jeraaṃṃan jān tūroon an Anij. Ñe kwō kōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo jabdewōt wāween, eñin kii eo dein. Jej aikuj in tiljek. Āinwōt an ri-jeje Jabōn Kōnnaan in kōnono ilo ukok ṇe an ḷōḷḷap ro ej ba, elōñ men in naaj kōjeraaṃṃan ippān armej etiljek. Ejjab ba ippān armej ejjab tiljek. Ej ba ippān armej etiljek, Anij enaaj kōjeraaṃṃane. Jete ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃane? Eñin iaḷ eo dein. Āinwōt an Baibōḷ in kaalikkar ej ba, tiljek ej kii eo ñan kapeḷḷọk kōjeraaṃṃan ko an Anij. Jabdewōt armej ejjab tiljek ilo an mour ilo juon raan ak mour ippān Anij, Anij eban kōjeraaṃṃane. Ilo ad mour im jerbal ñan Anij, eñin kii eo in Anij ekōṇaan bwe jen bōke im mour kake ej tiljek. Āinwōt an ri-jeje Jabōn Kōnnaan in kōnnaan. Solomon ekar jeḷā naan in im ekar mour kake. Ekar ba naan in, elōñ men in kōjeraaṃṃan naaj ippān armej etiljek. Jabdewōt armej ejjab tiljek ilo an mour, eban wōr jeraaṃṃan ilo mour an. Elōñ jiljino men ko ej ñan kōjeraaṃṃan. Ewōr jiljino men in kōjeraaṃṃan ko. Men eo ṃoktata, tiljek ñan Anij im naan ko an. Men eo kein karuo, tiljek ñan baaṃle eo. Jete elōñ an baaṃle? Aolepen aelōñ ṃwiin, kōjmān elōñ adeañ baaṃle. Im men eo kein kajilu, tiljek ñan eklejia eo. Ejjab Full Gospel. Kaṃṃoolol Anij kōn Full Gospel. Eklejia eo ro rej mour im jerbal ñan Anij. Im men eo kein kāemān, tiljek ñan laḷ eo aṃ. Kōjmān ejjab pād Ṃajeḷ Island. Kōjmān ej pād Amerika. Ewōr kien. Im jabdewōt ri-Kristian ejjab roñjake kien, kwōj rupe pepe an Anij. Kwōjjab roñjake Anij. Kōjmān enaaj wanlaḷtak wōt. Elōñ men ko kōjmān enaaj kōnono kaki. Rainin, elōñ title lowaan eklejia rejjab roñjake kien eo. Jete tōmak? Jete tōmak? Juon iaer ejjeḷọk license, ak kwōj ettōr, kwōj rupe position aṃ ippān Anij. Ak kwōjjab roñjake Anij. Im men eo kein kaḷalem. O men eo kein kajiljino, tiljek ñan ṃani eo aṃ. Elōñ ri-Kristian, elōñ armej reñak kōjerbal wāween aer kōjerbal ṃani eo aer. Kōjmān enaaj wanlaḷtak wōt. Ak kōjmān lale, men eo ṃoktata. Āinwōt an alikkar jeṇe ej ba, tiljek ej kii eo ñan kapeḷḷọk kōjeraaṃṃan ko an Anij. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, juon iaan men ko jekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, men eo ṃoktata, jej aikuj in tiljek ñan Anij im naan ko an. 62 Sam, 5 eoon, ej ba, aō kwōn kōttar Anij wōt, bwe aō kōtmāne ej jān e. Eoon 6 ej ba, e wōt aō dekā im aō lọmọọr, Ej iṃōn bar eutiej im ejāmin ṃakūtkūt. Jabdewōt armej ekōṇaan bwe en tiljek, im jabdewōt armej ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃane, ej aikuj in pād ilo naan eo. Āinwōt an ri jeje Sam in kaalikkar jeṇe, ej ba, aō ej kōttar Anij wōt. Ekar likūt Anij ṃoktata. Im ñe jekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jej aikuj in Anij ṃoktata ilo mour ko ad. Jete ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃane? 119 Sam im 11 eoon. Ej ba, iar bōk naan in kōnnaan ko aṃ men in jolōt ippa ñan indeeo, rej men in kōlañlañ būruō. Naan eo ej itok bwe en kōlañlañ būruōd. Im jabdewōt iien ñe jej katak naan eo, kwōj meḷeḷein ke kwōj pād ippān Anij im bwebwenato ippān Anij. Anij ekōṇaan bwe jen pād ilo naan eo. Anij ekōṇaan bwe jen pād ilo naan eo. Anij ekōṇaan bwe jen bwebwenato ippān. Eo wāween ṇe bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj im bwe jen tiljek, jej aikuj in tiljek ñan naan eo. Tiljek ilo naan eo, jete ej lo ijeṇe? Eṃṃan, kōjmān lale. Inaaj riit ilo aō kar jeje ej ba, ak ikōṇaan bwe kōjmān en elōkḷọk ippān doon. Elōkḷọk ippān doon. 119. Inaaj kōnono eoon 111. Kaṃṃoolol Anij. 19 im 111. Inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono 111. Ej ba, iar bōk naan in kōnnaan ko aṃ men in jolōt ippa ñan indeeo, bwe rej men in kōlañlañ an būruō. Aolep iien ñe jej tiljek ñan naan eo, naan eo an Anij ej itok im kōlañlañ būruōd. Jeban inepata, jete ekōṇaan bwe en lañlōñ? Jete ekōṇaan bwe en lañlōñ? Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippa ñan Gospel John 15 jebta im 7 eoon. Kaṃṃoolol Irooj. Gospel John 15. Men eo ṃoktata jej aikuj in tiljek ñan Anij im naan ko an. Jabdewōt ejjab tiljek ñan Anij ilo wāween an kōnono naan eo, en jeḷā ke eban jeraaṃṃan. Kōjwōj aolep, kōjwōj kōṇaan bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in tiljek ñan Anij im naan eo an. Gospel John 15, 7 eoon inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba, eḷaññe koṃij pād ilo ña, im naan ko aō rej pād ilo koṃ, koṃwin kajjitōk jabdewōt eo koṃ kōṇaan, im naaj kōṃṃane ñan koṃ. Ej ba ta jeṇe? Ej ba ta? Pād ilo ia? Im enaaj ta? Ej ba eṃṃan. Aolep iien ñe jej pād ilo naan eo im katak naan eo, Anij ej pād ipped. Jej kōṃṃao ippān Anij. Im Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Bwe jen jeraaṃṃan, men eo ṃoktata, jej aikuj in tiljek ñan Anij im naan eo an. Bwe kwōjeḷā ñe jejjab tiljek ñan Anij ilo naan eo an, jeban rūttoḷọk, jeban jeraaṃṃan, eban kōlañlañ būruō, ak jenaaj ioon wōt problem ilo mour ko ad. Jete tōmak? Jete tōmak? Kōjmān leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Men eo kein karuo. Tiljek ñan baaṃle eo aṃ. Jete ej kaorōk baaṃle an? Eḷak jet katak in jej roñjake kiiō. Elōñ katak jej roñjake. Rej ba Anij ṃoktata, kein karuo eklejia eo. Jete tōmak ke eklejia eo? Jete tōmak? Ñe epen aṃ tiljek ñan baaṃle eo aṃ, 100 bōkjein kwōban tok im lowaan eklejia an Anij, enaaj eṃṃan aolep kain. Ṃoktata baaṃle eo. Kwaikuj tiljek ñan e. Kein karuo eklejia eo. Kein kajilu. Anij, baaṃle, eklejia. Jete tōmak? Kōjmān lale baaṃle eo. Ñe kwōjjab kaorōk baaṃle aṃ, kwōjjab tiljek ñan baaṃle aṃ, kōjmān lale ilo jibboñōn in rainin. Epesōs 5 jebta. Elōkḷọk ippa. Inaaj kōnono eoon 22 ñan eoon 25. 22 inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono kiiō. Ej ba, kōrā ro, koṃwin kōttāik koṃ ñan ḷōṃaro pālemi āinwōt ñan Irooj. Bwe ḷeo ej bōran lio pāleen, āinwōt Kraist ej bōran eklejia, im ej ri-lọmọọren ānbwinnin. Ijoke āinwōt eklejia ej ettā jān Kraist, en āindein barāinwōt ḷōṃaro ñan liṃaro pāleer ilo men otemjej. Eoon 25 ej ba, ṃaan ro, koṃwin iọkwe liṃaro pālemi āinwōt Kraist ear barāinwōt iọkwe eklejia im make leḷọk e kōn e. Men eo ṃoktata. Bwe en eṃṃan juon baaṃle im jeraaṃṃan baaṃle eo, ej aikuj in wōr mour in karejar im iọkwe doon. Ej aikuj in wōr iọkwe doon. Ñe ejjeḷọk iọkwe, eban jeraaṃṃan baaṃle eo. Enaaj problem wōt, problem wōt. Rainin elōñ baaṃle eṃōj aer ilọk jān aer mour im jerbal ñan Anij. Wūn eo rejjab kwaḷọk aer iọkwe doon. Jet iien kōrā ekōṇaan bwe en utiej jān ḷeo. Ak Baibōḷ in ej kaalikkar ijin ilo jibboñ in rainin bwe kōrā ro ren kōttāik er ñan ḷōṃaro. Jet iien eṃṃaan ro reḷak, kōrā ro reḷak kautiej er, rabwin roñjake kōrā ro. Rekōṇaan wōt bwe en ba, er wōt, er wōt. Ak kōrā ro ej ṃōttan ānbwin eo. Im jej aikuj in jipañ doon im iọkwe doon. Baibōḷ ej kaalikkar ilo jibboñ in rainin bwe kōrā ro ren kōttāik er, jete kōrā enaaj kōttāiki? Rainin bar juon alen, wūnin an wōr problem ñan juon baaṃle, ejjeḷọk karejar ippān doon. Epoktak baaṃle. Ejako aer jeraaṃṃan, wūn eo, reñak jipañ doon, reñak kwaḷọk aer iọkwe doon. Āinwōt aō kar ba ijin jet minit ṃaanḷọk, ke kōrā ro jet iien rekōṇaan wōt bwe ren utiejḷọk jān ḷeo. Jab meḷọkḷọk, Anij ekar jab bōk jān ijo ippān Adam. Ekar jab bōk jān ijo. Ekar bōk jān ijo bwe en kaalikkar ke epād ilo menono eo an. Epād ijo. Eṃṃaan ro, jete iọkwe kōrā ro ippāer? Problem eo in ñan juon baaṃle. Wūnin an rup baaṃle ejjeḷọk ippān doon. Ejjeḷọk mour in iọkwe. Ejjeḷọk mour in kōttā. Wūnin an rup juon baaṃle. Jete tōmak? Bwe en eṃṃan juon baaṃle, kaalikkar jān ilo eoon 22. Ej ba, kōrā ro, koṃwin kōttāik koṃ ñan ḷōṃaro pālemi āinwōt ñan wōn? Ñan wōn? Rūkaki ke ta? E? Irooj, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Eo, leḷọk wōt, eoon 23. Ej ba bwe ḷeo ej bōran lio pāleen, āinwōt ñan Kraist ej bōran eklejia, im ej lọmọọren ānbwin. Eoon 24 ej ba ijoke āinwōt Kraist, eklejia, ej ba ijoke āinwōt eklejia ej ettā jān Kraist, en āindein barāinwōt liṃaro ñan liṃaro pāleer ilo men otemjej. Eoon 25. Ej ba ṃaan ro, koṃwin iọkwe ta? Iọkwe ta? Epen an juon eṃṃaan itok im tōl ijin ṃaan eḷaññe ejjab kwaḷọk iọkwe ilo baaṃle eo an. Epen an juon kōrā itok im tōl ije ṃaan eḷaññe ejjab karejar ñan ḷeo pāleen. Eban wōr kōjeraaṃṃan. Kōnke ej itok kōn problem jān lowaan kapijuknen eo ñan lowaan eklejia an Anij. Eban wōr jeraaṃṃan. Ejjab kōṇaan ad in ke bwe jen tiljek bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj ke. Eñin kōṇaan ad in. Ijoke jej aikuj in ettā ñan doon kōrā im ḷōṃaro ren iọkwe liṃaro pāleer. Jete ri pālele lowaan ṃwiin ej iọkwe lio, ej iọkwe Kraist? Jete? Ak jete ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan mour in pālele eo an? Kōttā im iọkwe. Eṃōj. Jej aikuj in kōttāik kōj ñan ḷōṃaro, im ḷōṃaro ren kōttāik, ren iọkwe liṃaro pāleer. Hibru 13:4 eoon. Ej ba armej otemjej ren kautiej pālele im en kwōjarjar jikin babu bwe Anij enaaj ekajete ro ri-ḷañ otemjej. Jabdewōt eo ejjab jiṃwe im ejjab kwōjarjar jikin babu, meḷeḷein ñe ejañin kajiṃwe mour in pālele eo an, kwōj deḷọñ ilo eoon e, ri-ḷañ. Im juon iien Anij enaaj ekajet eok. Elōñ ilo lowaan eklejia an Jisōs Kraist eṃōj aer roḷọk ilo kapo in Setan ej kōṃṃane. Jete tōmak? Problem eo in, rejjab kwaḷọk aer kōttāik doon, im kwaḷọk aer iọkwe doon. Jete tōmak? Ña ij jab bwilōñ etke armej rej etal im roḷọk ilo naan in. Problem eo in rejjab tiljek ñan baaṃle eo. Reñak ippān doon. Reñak kwaḷọk aer iọkwe doon. Eñin eroḷọk ilo eoon ṇe me ri jeje bok in Hibru eṇ ej ba, Hibru 13:4. Armej otemjej ren kautiej pālele. Rainin rejjab kautiej pālele. Rekōṇaan bōk pāleen doon. Problem eo in. Unin an wōr problem bwe en waḷọk naan in, rekōṇaan bōk pāleen bar doon. Kōnke rejjab kōttāik er ñan ḷōṃaro, im ḷōṃaro rejjab kwaḷọk aer iọkwe liṃaro. Ewāween bwe Anij en kapen juon baaṃle, jej aikuj in kwaḷọk ad iọkwe liṃaro, im kwaḷọk ad kōttāik kōj ñan ḷōṃaro. Im jeban roḷọk, im jeban jerwaane mour in pālele ko ad. Jenaaj kōjparoke. Jete tōmak ke Anij enaaj ekajete aolep ro rejjab kajiṃwe mour in pālele ko aer? Ak jete tōmak ke Anij enaaj ekajete aolep ro rejjab kaurōk pālele ilo mour ko aer? Kaṃṃoolol Anij, ej alikkar jeṇe ej ba armej otemjej ren kautiej pālele im en kwōjarjar jikin babu bwe Anij enaaj ekajete ro ri-ḷañ otemjeḷọk. Ie ikōṇaan ṃōk kwōn ālōkḷọk ippa ñan Hibru, Epesōs 6 jebta. Kiiō eṃōj juon baaṃle kiiō. Eṃōj eṃṃaan eo, eṃōj kōrā eo. Kiiō kōjmān kiiō lale ṃōk ri-ṃṃan dān. Jete ri-ṃṃan dān laaṃ in? Jete? O, ālōkḷọk ippa. Epesōs 6 jebta. Eoon 1 ñan eoon 4. Ej ba, ajri raṇ, koṃwin pokake jememi im jinemi ilo Irooj. O, ej bar kōnono ñan kōjmān ri-ṃṃan dān. Problem eo in, unin an ṃaṃa im baba abwin kōtḷọk juon ri-ṃṃan dān bwe en itok ñan jikin jar ak jikin katak, rejjab roñjake er. Jete tōmak? Ṃaṃa im baba reban kōtḷọk kōj ñan jikin jar ñe jejjab roñjake er. Bwe ren kōtḷọk kōj jej aikuj in roñjake er. Kōnke naan in ej kōnono jeṇe. Paul ej jejeḷọk ñan armej in Epesōs ej ba, ajri raṇ, koṃwin pokake jememi im jinemi ilo ta? Ilo Irooj. Laḷḷọk wōt, ej ba bwe men in ejiṃwe. Kwōn kautiej jemaṃ im jinaṃ, eo kien ṃoktata ewōr kalliṃur ippān, bwe en eṃṃan ippaṃ, im bwe en eto aṃ mour ioon laḷ, im koṃ ro jemeer, koṃwin jab poktake ro nejimi ñan illu. Ej bar alikkar jeṇe ñan juon baba. Eḷap juon baba ñe ebōd an katakin juon ajri, iien eo eṃṃantata ñan katakini, iien eo ej dik. Bwe en ḷak rūttoḷọk, enaaj etal im bar toka, ine eo enaaj pād wōt ilo būruon. Rainin elōñ baba reñak katakin ajri ro nejier. Jibwidte rainin ij kōnono kiiō. Bwijin ajri rej kōjerbal men ko rekajoor. Wūn eo, ṃaṃa im baba rejjab katakin er. Ebōd aer katakin er. Jete tōmak? Jete ej iọkwe ajri eo nejin? Bōktok ñan jikin jar im katakin e. Kaṃṃoolol Anij. Kōjmān kāālōt wōj ñan men eo kein kajilu. O, eklejia kiiō. Tiljek ñan eklejia eo. 1 Korint 1:10. 10 eoon inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba, aō iọkweḷap ñan koṃ ro jatū kōn etan ad Irooj Jisōs Kraist, bwe koṃwin otemjej kōnono āinwōt juon, im bwe en ejjeḷọk jepel ioḷapemi, bwe koṃwin jiṃor weeppānḷọk ilo juon ḷōmṇak im juon pepe. Eklejia eo ejjeḷọk jepel ie. Ej aikuj in wōr ippān doon. Kwōjeḷā ñe ewōr ippān doon, ewōr wōnṃaanḷọk. Ñe ewōr ippān doon, ewōr tōprak. Jaar roñjake jān rūkaki in jemed. Ke department an eṃṃaan ej kweilọk, department an ji ej kweilọk. Im ewōr juon iien complain epād iṃaan. Kwōjeḷā ñe rūkaki wōt enaaj make iaan, eban tōprak aolep kain. Jete ej iọkwe rūkaki e? Aolep renaaj ke pād ilo iien kweilọk kein. Errein jerbal in ippān doon. Eklejia eo ej aikuj in jerbal ippān doon im koba ippān doon. Keemān leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Rom 12:16. 16 eoon inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba, en ami ḷōmṇak wōt juon ñan doon. Koṃwin jab ḷōmṇak kōn men ko reutiej, ak koṃwin kōttāik koṃ ñan men ko rettā. Koṃwin jab mālōtlōt ilo ami make ḷōmṇak. Ilo ukok ṇe ej ba, en ḷōmṇak wōt. O, eñin iar jeiki, kaṃṃoolol Anij. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im kōnono, ej ba, en ami ḷōmṇak wōt juon ñan doon. Koṃwin jab ḷōmṇak kōn men ko reutiej, ak koṃwin kōttāik koṃ ñan men ko rettā. Koṃwin jab mālōtlōt ilo ami make ḷōmṇak. Ḷōmṇak. Jet iien eḷak ḷap jeḷāḷọk jān ippād. Jej itok im ḷọk kōjroro. Ak kaṃṃoolol Anij. Ej ba jen ippān doon im jen kōttāik ḷōmṇak ko ad ñan doon. Jerbal ippān doon. Juon eklejia eo me enaaj jerbal ippān doon, enaaj wōr wōnṃaanḷọk. Jete tōmak? Bwe eklejia en jeraaṃṃan, kiiō dein, bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, ej aikuj in wōr jerbal ippān doon im kōttāik ñan doon. Enana utiej, ak eṃṃan ke jej jerbal ippān doon im jipañ doon. Ie ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippa ñan 1 Tessalonika 5 jebta. 12 ñan 13. 5 jebta. 12 ñan 13 inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba, ak kōm akweḷap ñan koṃ ro jatūm bwe koṃwin kile ro rej jerbal ippemi. Kile rūkaki eo me ej jerbal ippemi eañ. Jete ej iọkwe rūkaki eo an? Jete ej lo jeṇe? Jete ej lo jeṇe? Inaaj wōnṃaanḷọk im bar kōnono, ej ba, ak kōm akweḷap ñan koṃ ro jatūm bwe koṃwin kile ro rej jerbal ippemi im lale koṃ ilo Irooj im kauwe koṃ. Jete ej iọkwe naan in kauwe? Jete? Aolep iien ñe rūkaki in jemed eañ ej kauwe kōjmān im katakin kōjmān, aolep ren roñjake. Kōnke Anij ekar likūt ijin bwe en katakin kōjmān. Jete ej iọkwe Anij? Ak jete ej iọkwe rūkaki eo? Jete enaaj roñjake? Kaṃṃoolol Anij. 13. Ej ba, im koṃwin likūt er bwe ren utiej ilo ami iọkwe er. Ikar ba jete ej iọkwe rūkaki eo an, eñṇe, aolep raar ba amen. Ej ba, im koṃwin likūt er bwe ren utiej ilo ami iọkwe er, kōn jerbal ko aer, koṃwin aenōṃṃan ñan doon. Eo ej itok bwe en itōn kōkōṃanṃane ñe ewōr utiej bōro, ñe ewōr poktak, rūkaki eo ej itok bwe en itōn kaenōṃṃane im kōkōṃanṃan aolep kain. Ejjab deḷọñ tokjān an rūkaki in pād ijin, ewōr tokjān. Anij ekar likūt ijin. Jete ej iọkwe rūkaki an, bar juon alen? Jete ej iọkwe rūkaki in? Leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Amen im naaj mour kake. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Men eo kein kāemān. Tiljek ñan laḷ eo aṃ. Juon in laḷ jepād ie. Rom 13:1 ñan 2. Elōkḷọk ippa. 13:1 ñan 2 enaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba armej otemjej ren kipele ñan ro rūtiej jān er bwe ejjeḷọk eutiej ak jān Anij wōt, im ro rej pād, Anij ekar likūt er. Laḷḷọk wōt ñan eoon 2. Ej ba āindein eo ej juṃae eo eutiej, ej juṃae men in kañi an Anij. Im ro rej juṃae renaaj bōk ta? Liaakḷọk ñan er. Āinwōt iar ba ṃaanḷọk ke tiljek ñan laḷ eo aṃ. Eḷaññe kwō jab roñjake kien an Amerika, jekdọọn wōn kwe, kwōnaaj pād lowaan kāājāien. Ñe rejab, relewōj aṃ juon pepa, tiket. Tiljek ñan laḷ eo. Juon iaan men ko jej aikuj in tiljek kaki, kōjparok kōj bwe jen roñjake ro rej tōl kōj ilo kien eo. Unin ad pād ijin, jeḷak pād ijin, ewōr rej tōl kōj ilo kien eo. Im jabdewōt ri Kristian ejjab pokake kien eo, bar juon alen renaaj bōkḷọk kwe ñan kāājāje kaṇ. Juon naan ij jañin meḷọkḷọke. Juon iaan kweilọk ko iien eo rikaki eo ear kōnono ekar ba im ba, jabdewōt rikaki an Full Gospel ejjeḷọk an license ak policeman ñe kwōnaaj lo tōrerein eḷ kaṇe, kalbuuji. Wūn eo ejjab roñjake policeman eo im kien eo. Im ejjab an kien eo bōd ñe ejibwe eok an make bōd. Bwe kwōn tiljek im bwe kwōn jeraaṃṃan, kwōj aikuj in tiljek ñan laḷ eo. Laḷ ta? Laḷ eo kwōj pād ie. Ejjab ñan bar laḷ eo wōt, ak jej aikuj in bar tiljek ñan jerbal ko ad ilowaan eklejia. Jatiljek, Anij enaaj bōk jān kwe im bar leḷọk ñan juon. Tiljek, Anij enaaj kaḷapḷọk men otemjej reṃṃan im jeraaṃṃan enaaj pād ippaṃ. Jete tōmak? Kaṃṃoolol Anij. Inaaj wōnṃaanḷọk im riit ilo ukok būḷu ṇe ej ba, jabdewōt en pokake maroñ eo an kien. Bwe ejjeḷọk maroñ ej pād ijellọkin ko an Anij ej kōmaroñi. Im ijo ewōr maroñ ie, Anij ekar likūti. Anij ekar likūt ri tōl rein ad ilo kien in. Im jej aikuj in roñjake er. Jete enaaj roñjake kien eo? Jabdewōt eo ejjab roñjake kien eo, bar juon alen, renaaj liaakḷọk kwe ñan kāājāje kaṇ. Ak lowaan jikin kalbuuj. Ñe ejjab, ewōr juon aṃ pepa, o ejjab pepa, ejjab taḷa, pepa. Im rainin, elōñ rej jab roñjake. Jej aikuj in roñjake kōj, roñjake kien eo, im roñjake laḷ eo jej pād ie. Bwe ñe jej jab roñjake, kwōban jeraaṃṃan. Renaaj bōk kwe ñan ijo me kwōnaaj kar jab pād ie ak kwōpād ie. Jete tōmak? Kaṃṃoolol Irooj. Men eo kein kaḷalem. Tiljek ñan jikin jerbal eo aṃ. Jete ri jerbal lowaan ṃwiin? Jete? Eḷaññe jej jab tiljek ñan jikin jerbal ko ad, wōn enaaj kōḷḷā payment ko ad? Ñe ejjab kwe ri jerbal, im ñe kwō jab tiljek ñan jikin jerbal eo aṃ, kwōnaaj kick out jān lowaan ṃweo ṃōṃ. Jete tōmak? Ijin kōj men ej mour ie kwōj kōḷḷā aolep kain. Im jej aikuj in tiljek ñan jikin jerbal ko ad. Ejjab ñan jikin jerbal ko wōt, ak ñan lowaan eklejia eo an Anij. Jej aikuj in bar tiljek ñan e. Ebooḷ ri jerbal. Ilo company ko ebooḷ ri jerbal. Remaroñ bar bōktok ri jerbal ñe kwō jab tiljek. Ilo eklejia an Anij ebar booḷ ri jerbal. Ñe kwō jab tiljek ñan position eo aṃ lowaan eklejia, Anij enaaj bōk jān kwe im bar leḷọk ñan juon. Jej aikuj in tiljek. Ejjab juon eṃṃaan im juon kōrā ear jitōñ eok bwe kwōn kōṃṃane jerbal eo ilowaan eklejia eo. Anij ekar kūr eok. Unin an kar kūr eok, ejeḷā ke kwōmaroñ kōṃṃane jerbal eo. Im ejeḷā ke kwōnaaj kadedeḷọk jerbal eo. Jete eṇ ej tiljek? Epesōs 6 jebta, 5 ñan 9. Bok eo āliktata ṇe ilo point ṇe. Epesōs 6 jebta, 5 ñan 9. Inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono. Ej ba, ro rikarejar, koṃwin pokake ro ami irooj ekkar ñan kanniōk kōn mijak im wūdiddid ilo an ku būruemi āinwōt ñan Kraist. Jab iṃaan mejeir wōt āinwōt kabuñbūruon armej, ak āinwōt ro karejaran Kraist. Koṃwin kōṃanṃan ankilaan Anij ilo būruemi. Kōn ḷōmṇak eṃṃan, koṃwin jerbal kake āinwōt ñan Irooj im jab ñan armej. Ke koṃ jeḷā bwe jabdewōt jerbal eṃṃan armej ej kōṃṃane, enaaj bar bōk eñin jān Irooj, eḷaññe ej karejar ak anamkōjan. Im koṃ irooj ro, koṃwin kōṃṃan āindein ñan er im jab kalōḷñọñ, im jeḷā bwe Irooj aer kab ami ej pād ilañ, im ejjeḷọk kalijekḷọk armej ippān. Ejjeḷọk kalijekḷọk armej ippān Anij. Anij edike jowan, edike leje. Jete ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃane? Anij ekōṇaan bwe jen tiljek ñan jerbal eo ad. Jete ekōṇaan bwe Anij en leḷọk men in kōjeraaṃṃan ko eḷapḷọk ilo jerbal in tōl eo an? Jete? Jej aikuj in tiljek. Anij ekar kāālōt kōj. Im jej aikuj in kadedeḷọk im kōṃṃan bwe jerbal an Anij en dedeḷọk ilo mour ko ad. Ta kar kijerin give up? Ej ta kar kijerin? Kōmaat aṃ maroñ jerbal ñan Anij. Men eo kein kajiljino im āliktata. Kaṃṃoolol Anij. Tiljek ñan ṃani eo aṃ. Ba ñan armej ṇe im ba, tiljek ñan ṃani eo aṃ. Luk 14. 28 ñan 30. Inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono 28 ñan 30. Ej ba, bwe wōn iaami ekōṇaan kalōk juon iṃōn bar, ejjab jijet ṃokta im pepe kōn wōṇāān, enaaj maroñ in kaṃōjḷọk ke? Jaab. Jaab ke? Ñe eab, ālikin an kōṃṃan foundation im ejjab maroñ kaṃōjḷọk, ro otemjej rej alooje, rej jino aer kajjirere kake. 30. Im eba, armej in ej jino an kalōk im ejjab maroñ in kaṃōjḷọk, wūn eo ejjab plan e ṃokta. Ewi wāween ad plan e ṃokta ṃani eo ad? O, plan e ṃani eo ṃokta jān aṃ kōjerbale. Men in leḷọk ko aṃ im joortak ko aṃ, ṃōttan joñoul aṃ, kwōj aikuj in jeḷā kōjerbali ñan wōn? Anij. Anij ṃoktata. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jej aikuj in jeḷā plan e ṃoktata ṃani eo. Eḷaññe kōjmān aolep ri-jerbal, im jej aikuj in leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Jabdewōt eo ejjab plan e ṃani eo an im ejjab leḷọk ijo an Anij, kwōn jeḷā ke kwōjeraaṃṃan kiiō kiin ḷọk jidik jerata. Kōnke kwōjjab leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij ṃoktata. Elukkuun alikkar jeṇe, jete ej lo jeṇe? Inaaj bar wōnṃaanḷọk im kōnono. Eoon 28. Ej ba, bwe wōn iaami ekōṇaan kalōk juon iṃōn bar, ejjab jijet ṃokta. Ejjab jijet ṃoktata. Meḷeḷein, eñak ijo, leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Ekōjerbale. Im eḷak kadedeḷọk jerbal an, ejjab dedeḷọk. Wūn eo ekar jab plan e ṃoktata. Jeḷā armej eo me ear kōṃṃane ṃwiin, ekar plan e. Unin an dedeḷọk ṃwiin, ekar plan e ṃoktata. Bwe jeḷā ñe en kar jab plan e, eban kar ṃōj ilowaan ṃwiin im ṃōj ṃwiin. Jej aikuj in plan e ṃani eo ṃoktata. Leḷọk ñan Anij ṃoktata. Epen an wūntō in kōjeraaṃṃan an Anij lutōktok eḷaññe jej jab plan e im leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Jete ej tōmak? Jabōn Kōnnaan 3:9. Ej ba kwōn kaiboojoj Jeova kōn ṃweiōṃ im kōn joṃōkajin aṃ men in wōnḷọk. Ej ba kaiboojoj e. Kōn ta? Kōn joṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Wōn ej kōjeraaṃṃan eok? Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Im kwōj ita? Plan e im leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Jete ekōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan e? Jete ekōṇaan? Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Kiiō in bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jej aikuj in tiljek ñan Anij. Ta tokjān ñe itiljek ñan naan eo im ñe ijjab tiljek ñan baaṃle eo? Ejjeḷọk tokjān. Ta tokjān ñe itiljek ñan baaṃle eo im jab tiljek ñan eklejia eo? Ejjeḷọk tokjān. Ta tokjān ñe itiljek ñan eklejia eo ak ijjab tiljek ñan laḷ eo ña ij pād ie, rupe kien eo? Ejjeḷọk tokjān. Ak jab pokake kien eo. Ta tokjān ñe itiljek ñan kien eo ak ñe ijjab tiljek ñan jerbal eo aō? Position eo ilowaan eklejia im jikin jerbal eo aṃ. Ejjeḷọk tokjān. Im ta tokjān ñe itiljek im eṃṃan awa ko aō ak ijjab leḷọk ijo an Anij? Ejjeḷọk tokjān. Kwōj ita? Kwōj ita? Im kwōḷaḷ juon ri-kọọt ñe epo, renaaj bōkḷọk ñan ia? Renaaj bōkḷọk ñan ia? Jabdewōt wōt eo ejjab leḷọk ijo an Anij, ej kọọte, kwōban jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn naan eo? Eḷaññe ewōr juon naan jen kar kōṇaan roñjake, naan eo in. Tiljek ej kii eo ñan iaḷ in kōjeraaṃṃan ko an Anij. Jiljino men ko. Ṃoktata, tiljek ñan Anij im naan eo. Ruo, tiljek ñan baaṃle eo. Jilu, tiljek ñan eklejia eo. Emān, tiljek ñan laḷ eo kwōj pād ie. Im ḷalem, tiljek ñan jerbal eo aṃ. Im jiljino, tiljek ñan ṃani eo aṃ. Plan e ṃoktata ṃani eo. Ṃokta jān aṃ kōjerbale. Jaar lale ilo Jabōn Kōnnaan 3:9. Kwōn kaiboojoj Jeova kōn ṃweiōṃ im kōn joṃōkaj in aṃ men in wōnḷọk. Kaiboojoj e. Ñe kwōjjab leḷọk 100 bōkjān, Anij eban kōjeraaṃṃan eok im lo eok kōn men in aikuj eo aṃ. Leḷọk ijo an Anij. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ bar juon alen. Ṃool kōn naan eo im koṃṃool kōn aṃ kakememej kōm ilo am mour im jerbal ñan kwe. Kwōj ba kōmin tiljek, kōnke tiljek ej iaḷ eo im ej kiin kōjeraaṃṃan ñan kōm Anij. Jipañ kōm eḷaññe kōmij ṃōjṇọ jān kajjojo juon iaan area kein, Irooj Jemem ilañ, kakajoor kōm kiiō im kōṃṃan bwe kōmin tiljek wōt ñan kwe Anij im kōṃṃan ankilaṃ. Jeraaṃṃan rikaki in im family in, board eo im aolep armej rein ilo eklejia in, jān dik ñan rūtto, kōjeraaṃṃan er. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen al ippān doon juon al. Jen jutak ippān doon. Nōbar eok Irooj. Jab itok bwe ña in pukot naan in. Ak iḷak bar kaṃṃoolol Irooj bwe jet kein point kōjeañ katak jāne. Amen. Tiljek. Late Reverend Anu ekar ba ri jatiljek reban lo lañ. Im jej aikuj tiljek. Jete ri Kristian ej aikuj tiljek? Eo, tiljek. Ejjab tiljek wōt ilo naan eo an Irooj im Irooj, ak ri kōnono in ear ba tiljek ñan family ko ad. Epen ad tiljek ñan family eo ñe jej jab tiljek ñan Anij. Jete ej errā? Eo, epen aṃ tiljek ñan family eo ñe kwōj jab tiljek ñan eklejia eo. Paul ej ba inaaj jabdewōt eo etiljek ñan Irooj enaaj kōjeraaṃṃane. Eo, tiljek. Tiljek ñan eklejia eo, tiljek ñan laḷ eo aṃ, tiljek ñan jikin jerbal eo aṃ. Ij tōmak aolepād wōt jelukkuun ekwe job ko ad. E? Jej jab kōṇaan ruṃwij, jej jab kōṇaan point, jej jab kōṇaan. Ekwe. Ak ilōñin men kein, wōn eo ej letok men kein? Anij. Jete ej errā? Ekwe, eo ejjab tiljek ñan e, ilo kōḷḷā ṃōttan 10. Ekwe. Eṃṃan kiiō, kwōj ba, o, ej okay. Ak kwōnaaj bwilōñ etke eake, epen, eabur, e? Ekwe, ej ba koṃij kọọte eō im jab bōktok ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ. Ña iar bar, kōjeañ ar uñūri jet iaan point kein ilo elōñ Sunday emootḷọk. Epen an, im ri kōnono in eṃōj an uñūri, epen an peḷḷọk wūntōn kōjeraaṃṃan ñe jej dāpij men ko an Irooj. Amen. Amen ke? Juon ri kōnono ej ba men eo kwōj kōtḷọk ilo peiṃ, Anij enaaj kōtḷọk men eo ilañ. Leḷọk ñan e bwe an. Amen. Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok? 216 nōṃba. 216 nōṃba, kōjeañ al ilo Jetōb im ilo lōḷātāt. Āliktata, kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Jerbal, jerbal ñan Irooj Jisōs. Letok piano bwe kōjeañ. Jerbal, jerbal ñan Irooj Jisōs. Tiljek ñan laḷ eo aṃ. Tiljek kōn job eo aṃ. Tiljek kōn job ko ilo eklejia im ilikin eklejia. Im eḷaptata tiljek Irooj kōn men ko ṃweiōṃ bwe aṃ. Koṃṃool Irooj. Music wōnṃaanḷọk wōt. Letok al bwe jen kabuñ im itok ñan Irooj ilo jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō kōn juon naan eṃṃan? Jete ke jej jab leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Ekwe juon in naan kōjeañ ar roñjake. Im eḷaññe ewōr juon naan kōjeañ kar roñ eñin, tiljek. Tiljek. Jej aikuj in tiljek ñan Irooj. Tiljek. Kwōn ba tiljek. Aolep ba tiljek. Bar juon, tiljek. Ṃae jeḷā ri tiljek ej bōk jolōt. Ri tiljek rej lo Irooj. Elōñ ro ilo Baibōḷ kōjeañ maroñ kar kōnono kake er im raar tiljek, raar bōk jolōt. Ak elukkuun dik iien, naan in elukkuun dik. Elukkuun mālij adeañ roñjake. Tiljek ñan Anij im naan eo. Tiljek ñan family eo aṃ. Tiljek ñan eklejia eo kwōj jerbal ie. Tiljek ñan laḷ eo aṃ. Tiljek ñan jikin jerbal ko ad ilo eklejia, ilikin eklejia. Tiljek kōn ṃani ko aṃ. Amen. Hallelujah. Ṃaanḷọk wōt music. Kōjeañ al ippān doon, kabuñ ippān doon, ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin. Hallelujah. Ak kwōjeḷā al in jouj im kotak ainikien. perfect ke? Ejjeḷọk ej perfect ilo mour in. Ak jej itok im ba Jisōs, kwōj joḷọk aō bōd. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr ke juon ekōṇaan bōk Jisōs bwe en aṃ Ri-lọmọọr? Ikōṇaan Christian rein jet wōt. Ewōr ke juon ej kar kobatok, kar itok jān ijoko jet? Kwōpād ilowaan ṃwiin, kwōjeḷā ke Jisōs ej jako ilo mour eo aṃ. Jouj im wōnṃaantak. Iban ba kwōn kobatok peiṃ, ak kwōn itok. Baibōḷ ej ba lo kiiō iien eṃṃan, lo kiiō raan in lọmọọr, ilju emaroñ too late. Ewōr ke juon ekōṇaan bōk Jisōs bwe en an Ri-lọmọọr? Ij jab kajjitōk bwe kwōn itok im uwaan eklejia kein an Full Gospel. Kaṃṃoolol Anij kōn etan doulul in, ak kwōn uwaan eklejia an Jisōs Kraist. Ewōr ke juon?